Moi roztomili, posłuchajcie wiersza. Dawno nie było wierszy. Teraz będę wyrządzał te wiersze, bo chciałem się kapkę nimi pochwalić. Dziś będzie wiersz o rektorkach a rektorach. Już mamy Dzień Rektora za sobą, ale teraz mam taki wiersz przed sobą i wam go wyrządzę. Rektorzy a rektorki, dzisiaj wasze święto. Wiedzcie o tym, że o was cała dziedzina pamięta. Idziemy do was ze sercem, z kwiatkami, bukietami, bombonami, co by podziękować, że się tropicie z tymi naszymi dzieckami. Uczycie ich, jako się czyta, a pisze, pierwszych liter, plusów, minusów, a roztomańtych mniejszych, a większych cyfer. Już ponikierzy wiedzą, co to jest Madagaskar. Kany w Polsce są dziedziny, a kany są miasta. Uczycie ty nasze dziecka o lwach, o krokodylach, o tym, co mamy w postrzodku, o kościach, o żyłach, co się stanie, jak się kwas z wodą zmiesza we szklące, a czemu cząsteczki masła pływają w maślące. Na gimnastyce dziecka gonią, w lajdy, we fuzbal grają, ćwiczą nogi a ręce, po madracach się furtkulają, historię Polski a świata po kapce odkrywają, kaj co kiej było, za kogo, z rektorem rozprawiają. Polski język poznawają, poetów, z książek bohaterów, co by pisać listy a opowiadania, bez żadnych felerów. Uczą się aj szprechać, spikać, po inkrzymu fanzolić, bo jak chcą iść do świata, to się muszą z języków szkolić. A jeszcze im o Bogu wyrządzocie, jako mają żykać, jako być dobrym człowiekiem, Biblię słusznie czytać, uczycie ich życio przez naukę, a świata poznawani, choć my fotrowie, a wy rektorzy wiecie, że kupa je jeszcze przed nami. Rysują dziecka obrazki, a malują na drzewie. Szumne kwiatki, ludzi, ptoki, a słonko na niebie. Taktują, nut się uczą, a na fletach grają, we szkolnym chórze przeszumnie pieśniczki śpiewają. Za to, że tym naszym dzieckom wszystko piszecie na tablicy, a i w ten czas, kiedy są przeciwne, jako diobły w kukurzycy, że ich kludzicie przez wiedzę, książki, ministerstwa, systemy, my, mamy, a tatowie, wam ze serca dziękujemy. Roztomili, pyty, macie takie dwa obrazki koło mojej głowy. Na jednym obrazku jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie.